Buskangni 1April ni Simi Monday block ni bising khobjak Burakha Amchai Srisri Santi Kali mission tai Srisri Babu bai Nagji Girls tai Boys Hostel ni admission Chengwi Rijakha te bukok tuma kaham chuk yang nukhung srai rong ni bagai engkha free admission khlaijaknai hini shakha beautiful notice Tripura lamsogo sarno ani tini singna musungma hangke tini ni jarai kabangma chini dofani cherai rok free o hostel o tongui tongo pori tongo kabangma cherai rok no polok kotorong baikha gang singna musungma hangke tini buskangni sal rogo abono tei buskangni tang butang rok naharmung rok bumtei amo kisang saimana musungmani jotono no khulumu yakaro sini Tripura dokani sero sinio sobre hostel pori tongo kai taklai 2025-26 reng bisigo taisa sing judakai sing borno gujaknai abon bagai sing sini Tripura hani joto sini Tripura sa kisa sukhaya amti hai family ni poribarno sing kobongnai taklai bo sing oro serai admission nanai buskangni salmari 1 tarik April simi mas kaisa 30 din sing admission nanai 1 থেকে 12 jara sinoro pori rijako haipono sing bishes korea 1 থেকে class 6 ro ni bisingo 50 jona sare no sing bot itlangnai tai borno naikolani bagai sing 3 jona teacher get khajar langnai abo jara o reng thayo khranai mosanai ro boro sini o mixeno jogajog tai phirmano pe obono message maro jara borti unani musumui tongnai ro boro oro tinin simino sini form rezagi tongha office te borok oro phai form na phai sini teacher rok bai borok jogajog khai mano